بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ay atmaten, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tiregwa n liman. D wagi i d lmewḍuɛ n dders, ma irad Ṛebbi subḥanu. Ad d-nemmeslay, ncallah, tiregwa. Awal n tiregwa d awal d-ittaken asirem. Di ccetwa, mi ara tekkat lehwa, ad ttazzalent tregwa, faḍent tregwa d aman, a lxir a rrbeḥ, d lbaraka, iɛum lxir, tiregwa ɛemrent d aman, ttazzalent d aman. Targa, awal-agi n targa, ssexdamen-t di teqbaylit deg wayen nniḍen, mi ara d-inin argaz d targa, tameṭṭut d tamda. Argaz d targa, tettawi-d aman, tettawi-d lerzaq. Tameṭṭut d tamda, tjemmeɛ, tḥerrez. Tameṭṭut iḥerzen tif tayuga ikerzen, neɣ xir n tyuga ikerzen. Awal-agi n tregwa neḥwaǧ-it, tiregwa n lxir. Ad immet yiwen, immut yiwen, dayen, ayen i yeẓẓul iẓẓul-it, ayen i yexdem ixdem-it, yekfa ccɣel-is. Ameɛna wigad i ttidiren, zemren ad s-xedmen tiregwa n lḥasanat. Tiregwa n lḥasanat. Win yemmuten acu yettraǧu? Yemmut. Yettraǧu ddeɛwa lxir. Ma s-tefkeḍ ddeɛwa lxir i win yemmuten, tagi d targa, d targa n lajer, n lḥasanat. Ṛebbi yenna-d fi surat Lḥecr, laya 19: ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. A Ṛebbi, ɛfu-yaɣ, teɛfuḍ i wigad i ɣ-izwaren s abrid n liman. Targa n ddeɛwa lxir-agi ur tekkaw ara, d lmuḥal ad tɣar, ad teqqar, ad teqqar, ad teqqim lebda, ad tettfiḍi, tettazzal d lḥasanat, axaṭer neqqar yakk: ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. Tagi d targa n lajer. Tella targa nniḍen, ṣṣadaqa. Ad tṣedqeḍ ṣṣadaqa f win yemmuten, ɣas netta yemmut, ur k-icawer, ur k-iweṣṣa, weḥd-k kan, gar-ak d Ṛebbi, ad s-tṣedqeḍ ṣṣadaqa, ad taweḍ. Dɣa ad yefreḥ yes. Ad yefreḥ yes, u ad yernu di ddaraǧa belli leflani immekta-t-id, iṣeddeq fell-as. Yerna ṣṣadaqa mačči kan i yimawlan, i yimawlan, i lejdud, i lǧiran, i yimeddukal, axaṭer icrek-aɣ yiwen n rribaṭ, d acu-t? Liman. إنما المؤمنون إخوة. Surat Lḥujurat, مرة أخرى، الآية 19، سورة الحجرات. إنما المؤمنون إخوة. Aṭas n tregwa, txedmeḍ ṣṣadaqa jariya, waqf, ḥubus, d timeqbert, d lǧameɛ, d sbiṭer, d lmadersa, ila axiri, ila axiri. Tigad-agi merra d tiregwa n lxir, n lajer, n lḥasanat, ad tent-yefk win yettidiren i win yemmuten. Ṣafi, neḥwaǧ tiregwa-agi, ncallah ad faḍent tregwa, ad yefk Ṛebbi lehwa, u ad irnu lehna, u ad inṣer Ṛebbi atmaten-nneɣ di Ɣezza, di Filisṭin, Teẓram acu i iḍerrun fell-asen n lbaṭel, n lɛudwan, taɛdiyat tameqqrant, tameqqrant. Mmuten igerdan, mmuten wigad, tilawin, lmadaniyin, imejraḥ, d lgirra, ḥerb ibada. D ayen akk i teẓram, ḥwaǧen akk ddeɛwa lxir, ad ten-inṣer Rebbi, ncallah, am akken inṣer akk leḥrar i fi iɛedda lbaṭel di ddunit. Asentel neɣ lmewḍuɛ, tiregwa n liman. Nekkni liman neḥwaǧ-it. D liman, yerna waha Rebbi ad yili yettidir yid-neɣ, nettidir yid-s, wa ad ittnerni. Ilaq ad innerni. Xaṭer d netta kan ara ɣ-inefɛen ama di ddunit, ama di laxert. Liman. Rebbi subḥanu yenna-d: يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله. A lmumnin, rnut di liman, fket lǧehd i liman-nwen, fket-as afud i liman-nwen, xaṭer akken i la yeǧhed i yelha, bac daɣen netta ad yefk tiregwa, daɣen netta ad yefk tiregwa. D acu-tent tregwa i d-ittaken afud i liman, u d acu-tent tregwa i d-issufuɣ liman? Tiregwa ssufɣent-d tiregwa. Tiregwa n liman aṭas, seg-sent awal n Ṛebbi. Ma teɣreḍ awal n Ṛebbi, ad tesɛuḍ liman, ad innerni, ad izad liman deg wul-ik. A bnadem, madam teqqareḍ awal n Ṛebbi, Lqur'an Lkarim, اقرأ، اقرأ باسم ربك الذي خلق. Tilawat n Lqur'an, Lqur'an ur ilaq ara ad yili mehjur di tudert-nneɣ. Ur ilaq ara ad icetki Leqran i bab-is ma neǧǧa-t, ma nehjer-it, ur ilhi wara. U llant nnuṣuṣ deg wayen yeɛnan ccɣel-agi. Awah a Ṛebbi, Leqran ad yili yid-neɣ, wa nili yid-s. Ad t-nɣer, ad s-nessemḥes, netadabbar. Leqran Lkarim d yiwet n terga tameqqrant i ɣ-d-irennun di liman, ملازمة القرآن الكريم تلاوة وتدبرا. Tella terga nniḍen d-ittaken afud i liman, d lɛibadat yakk. Akk rnunt taẓallit, xemsa, tẓulla deg wass, tigi d lmektubat, lfara'iḍ. Daɣ, ma yerna-yas bnadem taẓallit n deg yiḍ, qiyam lleyl, أفضل صلاة بعد المكتوبات, taẓallit n deg yiḍ. Taẓallit n yiḍ, qiyam lleyl, tagi tif-itt siwa ṣṣalawat lxems, di lajer, di lḥasanat. Rawatib, tigad icudden ar ṣṣalawat, qbel ṭṭhur rkaɛtin neɣ rebɛa, mbeɛd ṭṭhur, mbeɛd lmeɣreb, tigad-agi mi qqaren rawatib. النوافل، مطلق النوافل، ركعتي تحية المسجد في وقت الحل. Mi ara tili tǧuz. Akka tura lweqt-agi, mačči beɛd lɛaṣer, si lɛaṣer lmeɣreb, xaṭi. Llant awqat neɣ beɛd lfajr, llant awqat xaṭi. Llant lewqat, weqt lḥil, anda nnafila n tẓallit-agi n taḥiyat lmesjid, rkaɛtin, d lajer, ila axiri. Lɛibadat. Ma d-iniɣ lɛibadat, taẓallit, Remḍan, leɛcur, lḥiǧ, lɛumra, tigad-agi rennunt di liman, d targa si tregwa timeqqranin. Tella terga nniḍen, d acu-tt? Lxir. Simi txeddmeḍ lxir, liman ad ittnerni. Ad s-tafeḍ lbenna, txedmeḍ kan lxir. Ma tekkreḍ tezzazdgeḍ lǧameɛ, twalaḍ lǧameɛ zeddig, ma ca Allah, ad tferḥeḍ. D aqeddac, d amsewweq n taddart, f tfamilt, f imawlan, f lejdud, teẓriḍ amuḍin, tḥeḍreḍ lǧanaza, tɛawneḍ agellil, imeɣban, tuǧǧal, igujilen, lɛamal lxayri, Ṛebbi isemma-yas lxir. Surat Lḥeǧ, l'aya 77: وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. Ṛebbi ad d-iqqar: xedmet lxir. Ur ɣ-d-yenni ara acu ara nexdem di lfayda-nneɣ, bac kul yiwen ad yexdem lxir i yebɣa, u ad yexdem ayen umi yezmer. Llan sin lmaɛani. Lmeɛna amezwaru, xdem lxir i tebɣiḍ. Kul yiwen anda t-iwelleh Ṛebbi subḥanu. Lmeɛna wis sin, xdem tazmert-ik. Taqerɛet n waman ad tt-tefkeḍ i yiwen, d lxir. Tura deg unebdu-agi, llan kra n yemdanen iwelleh-iten Ṛebbi, aman lebda yid-sen, d aman isemmaḍen, ma walan acanṭi anda xeddmen ixeddamen, ad ḥebsen ar ɣur-sen, ad sen-fken aman. Ma walan lɣaci ad ttrajun lkar di l'arrêt, ad sen-fken aman, ruḥen ɣer sbiṭar, ttawin aman, d aman, سقيا الماء. Mačči alamma tɣazeḍ lbir, alamma txedmeḍ acaṭu, la. Ad tawiḍ afardu n waman deg-s 12 n tqerɛtin timecṭaḥ, d aya, ṣeddeq. والله الذي لا إله غيره. Akk ayen ixdem bnadem ad t-yaf di laxert. Ayen i yezreɛ bnadem ad t-imger di laxert. Ṛebbi d-yennan: وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. U tagi surat Lḥeǧ, l'aya 77, di surat Lmaida, l'aya 100, l'aya 48, فاستبقوا الخيرات, di surat Lbaqara, l'aya 148, فاستبقوا الخيرات, timzizzelt ɣer lxir. Tagi d targa i d-yettaken afud i liman, yettnerni liman-inek simi txeddmeḍ di lxir. Tella daɣ terga nniḍen, d acu-tt? Ddikr. Mi d-nekcem lǧameɛ, nufa-d ddikr. Teslam i ddikr? Nekkni nesɛa ugad lexwan yettdekkiren. Lḥemdulillah, tamurt-nneɣ tettwassen s lexwan yettdekkiren, ad sen-nerr tajmilt. Xaṭer ḥerzen ddikr, u Ṛebbi yenna-d: فاذكروني أذكركم. U Ṛebbi yenna-d: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. Rnu ḥerzen agerruj i d-ǧǧan imezwura s teqbaylit. Ddikr s taɛrabt neɣ s teqbaylit yelha. Ṣafi, lexwan-agi, ad sen-ifk Ṛebbi tazmert n tzemmurt u lǧehd, ama deg wallaɣ-nsen ara yecfun i wayen d-ǧǧan imezwura, ad sselḥayen d awal n Ṛebbi i ṭṭerǧimen s teqbaylit. Ddikr-agi yettnerni liman, yettzeggid liman. Ddikr, tagi d yiwet n tregwa, d targa si tregwa d-ittaken afud neɣ lǧehd i liman. Tella terga nniḍen, d acu-tt? النظر والتدبر. Ad tweḥdeḍ Ṛebbi s wallaɣ-ik kan, s wul-ik. Wali igenwan, wali mliḥ, ad tweḥdeḍ Ṛebbi i ten-id-ixelqen. Ad tweḥdeḍ Ṛebbi i d-ixelqen itran, aggur, iṭij, idurar, isaffen, di lḥiwan, ma twalaḍ alɣem, ad tweḥdeḍ Ṛebbi. Taweṭṭuft, ad tweḥdeḍ Ṛebbi. Tizizwit, ad tweḥdeḍ Ṛebbi. Subḥan Allah. Ayen twalaḍ, ad tweḥdeḍ Ṛebbi, xaṭer Ṛebbi i t-id-ixelqen. D ayen imi ɣ-d-yenna di Lqur'an, fi surati Fussilat, l'aya 53: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. Ad twaliḍ s wallen-ik ad tweḥdeḍ Ṛebbi, wa tissineḍ Ṛebbi, wa ad irnu liman deg wul-ik. Tagi daɣ ttadabbur wa nnaḍer. Ṛebbi yenna di Lqur'an fi surat Al Ɛimran: قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. Yeɛni ad twaliḍ, tleḥḥuḍ d amsafer deg idurar, deg isaffen, subḥan Allah. Ad tɛiceḍ kra n laḥaḍat, lweqt-nni n liman yettnerni, yettzid deg wul-ik. Ayɣer? Allen-ik ttwalint, ameẓẓuɣ-ik isell, allaɣ-ik ittxemmim, ul-ik ittdebbir, ad tweḥdeḍ Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jell فيما خلق. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. سورة ياسين، الآية 36. والسماء ذات الحبك، الآية 7، سورة الذاريات، الآية 20: وفي الأرض آيات للموقنين، والآية 21: وفي أنفسكم أفلا تبصرون، 21، 22: وفي السماء رزقكم وما توعدون. Weḥḥed Ṛebbi, ad tweḥdeḍ Ṛebbi deg wayen i d-yexleq. النظر في الكائنات، في المخلوقات، سبيل لمعرفة عظمة الخالق جل جلاله. Tigi akk d tiregwa i d-ittaken afud i liman. Tura liman, mi yezdeɣ ulawen, ad d-ffɣent tregwa nniḍen, d tiregwa daɣ ad d-yeffɣen. D tiregwa, d acu-t? Seg-sent targa n ṛṛaḥa u ssakina. Ihenna wul-ik, yertaḥ. Melmi ara nẓer lqima n tagi? Ma neẓra yiwen ur yesɛi liman. Xaṭer ilaq ad nẓer, ay atmaten, wigad umi yeɛreq ubrid ɣer Ṛebbi subḥanu, yeɛreq-asen ubrid, d lmuḥal ad hennin. Ittɛici, yečča, yeswa, ittimɣur, ittraǧu lmut. Lḥayat ur tesɛi ara azal, ur tesɛi ara lqima. Walakin liman yettak-aɣ-id targa nniḍen, isem-is الطمأنينة، السكينة. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Yenna-d Ṛebbi: هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. سورة التوبة، الآية 40. السكينة، الراحة, tagi teǧhed mliḥ mliḥ. Tella daɣ terga nniḍen d-itteffɣen si liman, ملازمة العمل الصالح. Ad d-ffɣent tregwa, ad txedmeḍ leṣlaḥ. Ayɣer? Axaṭer d lmumen. Ad ɣ-imel Ṛebbi leṣlaḥ qbel ad ɣ-ifat. Ad ɣ-iwelleh Ṛebbi s abrid n sslama ur tekki ndama. D lazem ad txedmeḍ leṣlaḥ. D ayen imi ɣ-d-inna Ṛebbi: الذين آمنوا, sɛan liman, وعملوا الصالحات. Daɣ ur ɣ-d-inna ara acu n leṣlaḥ, am lxir. Lxir ur ɣ-d-inna ara, d-iqqar xedmet lxir. Daɣ di leṣlaḥ ad d-iqqar xedmet leṣlaḥ. الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Ayen txedmeḍ yeṣleḥ yelha. Ayen txedmeḍ yeṣleḥ, ama i twacult-ik, ama i wedrum-ik, ama i temɛemmert, ama i lǧameɛ, ama i taddart, ama i txelqit merra. Ama i lḥiwan, lḥayawan, ad s-tefkeḍ aman ad isew, wallahi ar tesɛiḍ lajer. Lḥiwan, illa yiwen isem-is Ḥudayfatu bnu Lyaman, ṣṣaḥabi jalil, mkul tameddit ttwalin-t ṣṣuḥaba ad iffeɣ seg uxxam ar berra, deffir n uxxam, ad iqqim cwiya, ad yuɣal. Illa acu i yewwi ufus-is, walakin ur d-iban ara. Isteqsa-t yiwen, yenna-yas: "Acu txeddmeḍ?" Yenna-yas: "Melmi nečča imensi, leftat-nni akk lqut-nni d-yeggran, ad t-yawi, umu ma t-yawi. i lǧiran-is, yesɛa lǧiran, d aweṭṭuf-nni, tiweḍfin-nni yakk, d lḥayawanat imecṭaḥ. Yettawi-yasen i uweṭṭuf-nni ad yečč lqut. D rrizq i yessaweḍ-it Sidi Ṛebbi. Ṛebbi yenna-d: وكأين من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم. Ad twaliḍ lḥiwan, subḥan Allah, amek ur yezmir ara ad irfed rrezq-is, rrezq-is yewweḍ-it ar ɣur-s. Acu sen-yenna? Yenna-yasen: إنهن جيراني ولهن علي حق. Yenna-yas: d lǧiran-iw, yettawi-yasen tunṭict, yenna-yas: ttalasen-iyi. Ayɣer nekkni teggra-d di teqbaylit umi qqaren tunṭict? Ad tbeddleḍ imensi, ad tefkeḍ tunṭict i lǧiran. Tunṭict tesɛa yiwen n yisem acekkit di teqbaylit. Tunṭict. U daɣ awal-agi yesɛa aṭas n lmeɛna. Yesɛa lmeɛna n lhiba. Yesɛa lmeɛna n leḥmala. Yesɛa lmeɛna n tarda, n tezdeg. Awal-agi n tunṭict, yesɛa tlata lmeɛani d imeqqranen. Tunṭict. Lmeɛna n lhiba, tefkiḍ tukci, tefkiḍ taɣawsa i lǧar. Yesɛa lmeɛna n leḥmala, meɛna fkiɣ-ak-tt s leḥmala. Cwiya n seksu, cwiya n lmerqa. Acu qqaren? A tunṭict. Ur tɣennuḍ, d lmaḥibba kan i d-trennuḍ. Neɣ qqaren-as d leḥmala kan i d-trennuḍ. Neɣ qqaren-as d lɛezz kan i d-, lmaɛezza kan i d-trennuḍ. Ila axiri. Ṣafi, tesɛa lmeɛna n lhiba, tesɛa lmeɛna n leḥmala, tesɛa lmeɛna n tezdeg. Bac ulama acu yellan gar lǧiran, a s-yini: wellah ar tunṭict-agi tessared ulawen, tezzazdeg ulawen. Wagi d agerruj i nesɛa di teqbaylit. D ayen imi ad d-iniɣ, leṣlaḥ, xedm-it mahma kan. Wagi ṣṣaḥabi-agi lǧalil, inna-yas: d lǧiran-iw, u lǧiran-iw ttalasen-iyi, إنهن جيراني ولهن علي حق. Tella terga nniḍen i d-itteffɣen si liman, d acu-t? Belxatima, mačči kan yiwet, tiregwa, isem-isent شعب الإيمان، المشار إليها في حديث البخاري ومسلم: الإيمان بضع وسبعون شعبة. Tagi riwayat l'imam Muslim: الإيمان بضع وستون شعبة. رواية الإمام البخاري: أعلاها لا إله إلا الله وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، وفي رواية: والحياء شعبة من الإيمان. Yeɛni, liman-agi mi yezdeɣ ul, ad d-ffɣent tiregwa timeqqranin, isemma-yasent lḥadit شعب الإيمان. Llant tlata leṣnaf. Tella ṣṣenf amezwaru, ayen d-ixeddem wul, أعمال القلب. Ṣṣenf wis sin, ayen ixeddem yiles. Ṣṣenf wis tlata, ayen ixeddem lǧasad, neɣ lbadan, lǧessa n bnadem. Bixtiṣar, أعمال القلب aṭas i yellan, seg-sent ttawakkul. Tesɛiḍ liman, tettkileḍ ɣef Rebbi. C'est bon, tefra weḥd-s. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Daɣen, deg ulawen, من أعمال القلوب, lyaqin. Tesɛuḍ lyaqin di Rebbi subḥanu. Ma tedɛuḍ Rebbi, tedɛuḍ dduɛa, lḥadit: ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. Tesɛuḍ lyaqin, lyaqin anda yella? Deg ulawen. Leḥmala deg ulawen, leqder deg ulawen, lxir deg ulawen. Ma yella ul-ik yezdeɣ deg-s lxir, dɣa ad txedmeḍ. Daɣ ul, anda yezwar wul, amek qqaren s teqbaylit, anda yezwar wul, tabaɛ-it uḍar. Anda yezwar wul, ittabaɛ-it uḍar. Almi d-zwaren wulawen-nneɣ ɣer lǧameɛ i d-nusa. Ncallah ulawen akk lɣaci ad ruḥen s ayen ilhan. Ul-ik yezwar ɣer lxir, ad txedmeḍ lxir. Yezwar s ameɣbun, ad truḥeḍ s ameɣbun. Yezwar ɣer lǧanaza, ad truḥeḍ ɣer lǧanaza. Ila axirih. Muqel kan, taqbaylit teǧhed mliḥ. Yiwen n wawal, kullec daxel-is. Anda yezwar wul, ittabaɛ-it uḍar, neɣ itbeɛ-it uḍar, neɣ iḍfer-it uḍar. Xaṭer aḍar ur t-id-iṣaḥ ara ṛṛay. Ṛṛay, aḍar d transport. Ad yelḥu anda yezwar wul. Aɛmal lqulub aṭas i yellan. Llant daɣ aɛmal llisan, iles. Madam illa liman, ɛass iman-ik. Ad d-tiniḍ awal ziḍen. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-d fi ḥadit muttafaq ɛalayh: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Lɛebd yumen s Ṛebbi, yerna s laxert, ad d-yini awal ziḍen, neɣ ad yessusem. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره. Hata, win yumnen s Ṛebbi s laxert, ad yili d akermi akked d lǧiran-is. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر. Aṭas n laḥadit bdant s ṭṭariqa-agi, win yumnen s Ṛebbi u yumen s laxert. Tigi min aɛmal llisan, min aɛmal llisan ddikr, hata nuɣal-d armi d ɣur-s. Tdekreḍ Ṛebbi s yiles-ik. Lḥadit yenna-yasen Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam i yiwen, i uṣeḥbi-ines: acu xedmeɣ, acu lxedma i yelhan? Yenna-yas: أن تموت ولسانك رطب من ذكر الله. Lebda ddikr n Sidi Ṛebbi deg yiles-ik, deg yiles-ik. Llisan, الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر, d iles. Ddeɛwa lxir s yiles, ad tezdeɣ ulawen ad teffeɣ seg yiles. Tedduḍ, tilawat Lqur'an s yiles, أعمال القلوب كثيرة. Llant 24. Ad nuɣal neɣ akter, dagi aqal. Llant أعمال الجسد, ayen yexdem ṣṣura n bnadem, taẓallit, ur d-qqar ara ẓalleɣ kan s yiles, la. Akk. Ad trekɛeḍ, ad tseǧdeḍ, ad taɣeḍ luḍu, إلى آخره. Lḥiǧ, kif kif, من أعمال الجسد، مع حضور القلب واللسان. Ad txedmeḍ lxir, daɣ ilaq ad tḥerkeḍ, tedduḍ. Idan ddin-nneɣ ack-it. Acu yeqqar Ccix Muḥend Ulḥusin? Ddin, kullec atan din. Hata la définition, Ccix Muḥend Ulḥusin. Ddin, kullec atan din. Yiwen wass daɣ acu sen-yenna? Yenna-yas: ddin d xemsa tẓulla akked wayen illan gar-asent. Dayen, acu ad d-ternuḍ? Kullec yenna-t-id. Xemsa tẓulla d wayen illan gar-asent, yeɛni الأعمال الصالحات, tẓuḍ lefjer almi d ṭṭhur, ilaq العمل الصالح, ayen umi tzemreḍ. Lɛaṣer, lmeɣreb, tedduḍ, hakada. Xemsa tẓulla akked wayen illan gar-asent, bac ad yili liman ḥaris. Ḥaris, ad yili yid-k, a Sidi, ad yili yid-neɣ, d tigi i d tiregwa n liman. Ad irḥem Ṛebbi imɣaren zik mi ttgalen kini jmaɛ liman. U jmaɛ liman d lemgillat yesɛan aẓar ɣer tcerɛit. Ǧǧiɣ-awen talwit, ar timlilit. Slam Ṛebbi fell-awen.